Parlamentu Nasionál lamenta ho programa eviksaun iha aldeia Postu Penal Aimutin, ne'ebé halo ho forsada no imorál. Deputadu husi bankada Fretilin, António Moniz Kalau hato'o lamentasaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Nia parte konsidera atividade eviksaun iha Aimutin ne'e mai ho forsada no ho aktu krime ne'ebé tuir loloos labele akontese. Deputadu bankada Fretilin ne'e mós konsidera eviksaun ida-ne'e kategoria mafiozu, tanba desizaun tribunál seidauk iha, maibé máfia sira obriga governante sira ba halo atuasaun iha terrenu ho forsada. Aktu brutalizmu hirak ne'e viola Konstituisaun RDTL artigu 30, alínea 4, alínea 4, tanba eviksaun ne'e hahalok imorál, hasoru inan-ferik no inan isin-rua sira. Nia mós husu ba vítima afetadu sira atu lori autór sira ba keixa iha tribunál, atu Estadu bele dignifika sira-nia direitu nu'udar sidadaun Timor. Asuntu eviksaun ida ne'ebé maka akontese iha semana liubá, ne'ebé maka afeta ba ita-nia uma-kain 25 iha aldeia Postu Penal, suku Comoro, Aimutin. Ami haree katak eviksaun ida-ne'e, eviksaun ida ne'ebé mai ho forsada tebetebes, i mai ho aktus krimes ne'ebé maka loloos labele mosu. Eviksaun ida-ne'e mós ita haree katak kategoria ba mafiozus. Máfia rai ninian mós agora komesa hahú ona. Desizaun tribunál seidauk iha. Maibé máfia sira obriga ita-nia governante sira ba halo atuasaun iha terrenu. Hodi kaer, baku, sulan iha kadeia. Tanba de'it ita-nia sidadaun sira-ne'e atu defende sira-nia direitu liga ba uma ho rai ne'ebé sira uza durante ne'e. I aktus brutalizmu sira-ne'e, ha'u haree katak viola Konstituisaun RDTL, artigu 30, alínea 4, ne'ebé dehan: ninguém pode ser sujeito a tortura e a tratamento cruéis, desumano ou degradantes. Tanba ne'e ha'u husu ba família 25 ne'ebé sai vítima iha aldeia Postu Penal, suku Comoro, lori autór sira-ne'e ba keixa iha tribunál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.